Tuni October kha 18, kum 2014, Zomite i khuapi khat ahi Tulsa khuapi panin ah Kawlgam pan hong zin pak Reverend Pau Suan Kam, Principal of Tedim Theological College, amah tawh holimna Zomi TV te in a nei ding hi uh. Tuni-in ah hih banah Reverend Doctor Pau Suan Kam tawh holimna dingah LZI, Leitung Bup Zomi Innkuan Kipawlna pana Treasurer ahi Sia Kam Pi zong hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Tua bek tham loin ah ZCD mah tawh Zomi Congress for Democracy General Secretary Pu Gin Kam Lian zong hong kihel thei ahih manin ah nakpi takin ah lungdam kipak hang. Hih holimna hong in ah kuamah peuh in ah a panna pana a laizang a tawp dong hong na etsak un. Reverend Doctor Pau Suan Kam i cih pen tu laitakin amah USA ah conference kah ding a hong pai hi a, Kawlgam ah tu laitak a sep pen den a kong gensa ahi Tedim Theological College ah sangsiapi maw, ei pau in ci lehang a sep laitak hi. Sia Pau Kam, tu a US gam nong paina vai tawh kisai tawm khat nong gen thei diam? Tu a US kong paina vai pen, ya, Portland, OR la maw, i City Bible Church te na kum sim amau Minister Fellowship International cih conference a na neih uh hi na. Tua tengah a kah thei dinga Portland khua a om Sia King Mang in ah deihsakna tawh hong gelsak in ah tua tawh kei October ni 6 pan ni 9 kikal sung teng Minister International Fellowship tua conference a na kah thei hi. Tua banga Minister International Conference mah tawh tua fellowship ci ni na. Tua conference na kahna ah mah tawh bang phattuamnate ngah in ah bang teng sin ah bang teng va mukhiatna hiam cih zong hih Zomi TV hong ente i hong zakpih thei ding hong gen thei diam? In ah hih tengah Kawlgam pan bel nih khawng bek kihel thei in ah tua lo, Russia cih khawng, tuate hi a Africa lam pan cih khawng, tua ciangin ah Philippines cih khawng, tuate America pan zong hi, nitumna lam maw, nitumna lam minister tampi tak, minister 2000 dektak bang a kipha hi na. In ah tua teng pan bel Pasian thu tawh kisai muhzia zong tampi tak. Tuate i a phadiakin bel leitung gam upa pana hong pai Pasian nasemte tawh kilawm ta khawm theihte tua bel tampi tak hamphatna om. In conference tuna man ta mate. Tuna man ta, ya. Conference man ta ci leng tun US ah nam sungin ah koi bang gelna, bang teng sep sawm a koi ci bangin ah nang gelnate nong gen thei diam? US ka om sung bangbang ahi zongin ah, Tedim Zogam khuapi Tedim pana kei hong pai ka hih manin ah US ah bel ka hun ngah tantan i Zomipihte omna, i Zomipihte tawh kimukhawm a, Pasian piak thuphate simkhawm ding bel ka lunggulh hi. In ah, hi thei leh state tuamtuam zong pha in ah Zomi pawlpite ahi zong, mimal tawh ahi zong a kimu in ah kiholimna ci ahi zong, Zogam a ding ci ahi zong, Pasian a ding ci ahi zong nei leng ci bel ka lunggulhna hi. Na lunggulhna ci leng tua banga mah tawh na zin theih, na pai theih nadingin ah gelna om maw, kei hong gelpih ding om maw, tua bangin ah, a zenzen in ah ci ni na, tun nang gelna zong om kha ding mate. Tuate hong sam nuam zong om kha ding ahi te, tua banga hong sam nuamte ahi zongin ah, Sia Pau Kam nang ko kiang hong pai uh ci na mah tawh kizopna hong nei nuamte in hi leh bangci bangin ah hih US nam sung hong kizopna hong nei thei ding? Email ahi zongin ah, phone ahi zongin ah. Email hi leh lem pen ni, email bel kei ka minpi mah hi pah in pausuankam@gmail.com maw. Tua hi ziau lel in ah Facebook zong tua mah hi lel in ah phone zong bel om ven, ka nambat pen, ka phone nambat pen 971-325-8499. I phone nambat tawh amah tawh kizopna kinei thei ding hi. In ah, hih bangin ah na zin khit teh mah tawh na mabante Kawlgam ah zom ding ci na. Mate, tamsuak kei ni teh mate. Tamsuak lo ding. Tamsuak peuhmah lo. Tamsuak lo ding. In tua banga na zopna tawh kisai, na sepna, na bawlna tawh kisai, hih Tedim Theological College ah na sepna tawh kisai in ah tuni in ah Zomi TV hong en a kuamah peuh hong theihpih nading in ah a tomno kimcing dingin zong nong gen thei diam? Lungdam ei. In ah hih tengah zong Tedim Theological College tawh kisai in ah pamphlet ci dia, brochure ci dia, Kawlte pau le lektan sa sawng khat zong hong keng ing in ah, hih sungah Tedim Theological College i tangthu a tom le tu laitakin ah tua tengah bangteng, laisinna bangteng om cih teng zong le mailamah hih a tawpna ah future program ci-in ah mailamah bangci kalsuan ding cih tua a dik, a thupi pen in ah tua teng hih sungah na na hel ing in ah a thupi pen ah mailamah 2020 khit deuh lam ciangin ah i Tedim Theological College pen Zomi khempeuh i panpihna tawh Zogam Christian University khat a suah zawh nading cih sunmang ngimna nei ung a, tua zong hih sungah kum sim in ah sep tohtoh ding hi tengah. Hih pamphlet pen dena Sia Pau Kam in ama hong piak email ahi zongin ah, phone number tawh ahi zongin ah, a deihte in ah ama kiang kivaikhak thei ding le huhna pia nuamte in tua tungtawn man ah kipia thei ding. Ahi zongin ah hih pamphlet tawh kisai pen bel hong ente in ah mu thei pak lo ding ahih teh mah tawh a zak theih ding un ah nang i lungsim sungah om bang le hih tenga tawh kituak dingin ah a tom kimcing dingin ah nong gensak thei diam? Lungdam in, tu laitak bel TTC ah ci ni a tom in ah sangnaupang 54 om in ah tua sung panin ah program pen li bang tu laitak na hi ung, DipTh tawh, BTh tawh, MRE tawh, CTh cih bang hi in ah. Ahi zongin ah tua ciang bek hi lo in ah mailamah i Zogam ah university pi khat a om theih nang cih tawh kum 10 siman keng project na suai in ah kum 5 kum 5 ta in ah na khen. A masa kum 5 bang hi ding hiam cih leh Pasian thu bek hi lo in ah leitung pilna tawh kisai in ah lokhawh singpuak dan, tua khit teh tuhun laitak a kisam political science cih dan, department tuamtuam, social work cih tawh kisai department tuamtuam na hon sawm. Tua khit tak ciang ah building kisam ahih ciang ah building tuamtuam na lam beh sawm. Tua khit ciang ah a kum 5 kik ah tuate behlap toto ding, sangsia behlap toto ding in ah building lianpipi zong lam dingin gam sunga university te ahi zongin ah tuate hih gam pua a university a hi thei zahzah tawh networking nei khawm dingin ah i Zogam sung ngiat Tedim khuapi ah university khat, kuamah pawlpi kideidan lo ngiat a maw, Zomi khempeuh a kah theih nang, Pasian thu thuk bek hi lo in ah leitung pilna nam tampi tak kisin theih nang cih tua kum 10 gelna tua na nei. Kum 10 gelna sua Zomi Christian University mah tua. Tua bangin ah dena na gen network neih theih nading ah tua nungzin sungin ah sep theih bawl theih na ngah na om hiam? Ai kei le bangbang na mukhia hiam cih zong hong gen. Ka zin sungin bel ka paina, ka phakphakna pawlpite zong bang ahi zong hih bang om hi ci-in bel kizop theih nadingin ah na na gen kawikawi ing in ah mipite in amau lungsim ah a na om le a na omna tungtawn in ah i a masa in ah i Zomi hih tenga omte hi ta leh tua khit teh Mangkang pawlpi khawng ah zong hihte na hawm in ah tua bang nei ung cih bel na gen kawikawi thei. Lungdam huai e, hih bangin ah gelna tupna lianpi i neih theih. Tedim Theological College ci-in ah sangsiapi khat na hihna tawh tu laitakin ah sangnaupang tuaza tuaza om den in zong ci cin. Ahi zongin ah tua bangah sangnaupangte mah tawh hih Tedim Theological College hong kah theih nadingin ah bang qualification ci dia, bang pilna siamnate neih kul hiam cih zong nong gen thei diam? Tu laitak bel ah MRE cih bel nitak sangin kum 2 hi in ah tua bel BA tawh a kikim buaih, BA ahih kei leh BTh secular ahi zongin ah religious buaih ahi zong maw, tua a mante kah thei. Tua khit tak ciangin ah BTh bel tan 10 ongte maw. Tua ciangin ah Diploma in Theology, DipTh bel tan 9 ong hi in ah tuate a hun zui in ah ei kiangah ei pau, Zo pau, Zolai ngiat mah tawh zong sin kul ahih manin ah Certificate in Theology ci-in ah kum 2 Zolai ngiat, Zo pau ngiat tawh tua teng lawlaw sia tu laitakin ah li maw, tua sangin ah tua na piang. Hih Tedim Theological College ni maw, hong piankhiat zawh kum bangzah pha khin in ah sangnaupang bangzah na boih ngah khin hiam cih zong. Hih hong piankhiat pen 1986 kum August kha ni 3 ni hi in ah tu in ah kum 28 a val ta. Hi in ah tua hong piankhiat nadingin ah board kiseh in ah tua sung pan zong tu laitakin ah i gam makai ZCD tanupi General Secretary hi ah, Pu Kam Lian zong amah board member khat ah a na kihel hi. In ah Lungdam hang ei pak ah, Pu Kam Lian, tua tawh kisai in nang gen nop nong na nei dia, Tedim Theological College nang zong a kiphuat tungin ah board member khat a pa na hihna tawh kisai in ah nang comments dan, kum 28 bang ding khin ahih manin ah tua tawh kisai. Ken bel kum 10 kim bang bel board committee na min tua pan na hi na ngan di sep ciang tua kisai na lo ci mai ni maw. I ka phuat cil a ka ngaihsutna uh bel tua a kipat cil nai dingin tua pan a ongte in a tung na behlap ding cih ngaihsutna tampi kinei. Ahi hangin ah ka phawk kik khat ah Diploma ciang bek a na khawl in hon khat in ah sem in zong hoih. Ahi hang a diploma tung na kah lo mawk uh in ah tua hi ni gam sungah pen deihzah pilna kingah zo lo hi inteh ci-in ngaihsun kik ing. Tua ciangah mailamah diploma cihte pen na uk zawh in ah degree level bang pia zaw leng i khua tekah biakna sia ding pen a buai hong sang ding tampi tak muhna sang ding ci-in ngaihsunna khat ka phawk kik khat. Tua ya, ZCD General Secretary mate Pu Kam Lian i gen tawh kisai in ah nang sangsiapi khat na hihna tawh bang ci in ah na sang thei a? Tua a masa hun uh bel diploma hi in, ahi hang 1997 a kipan in ah Khalkha, Falam, sorry, Falam ZTC maw, Zomi Theological College tawh kizom in ah BTh tua na phuan uh in ah 2000 kim bak ciang in ah BTh buai a na kipia ta hi in ah. Hih sang pan sangman pen tu in ah 300 val bang sangman hi in ah, tua sangmante sung pan in ah gamdang a tung, US a tung a Pasian na a sem zong om. Tua khit teh Kawl lakah mission a pai zong om. Tua teh Tedim gam, Zogam sungah pawlpi kemsia a om zong om in ah, sangman 300 bang sung pan in ah 200 val bangin bel Pasian na a na sem, citaktak a sem uh hi. In nang hih principal mah tawh na sep zawh kum bangzah pha ta in ah, na sep hun sung in ah bang tha ngah pen in ah bang haksa sa pen na hiam cih nong gen thei lai diam? Ka sep pen tun sawt het lo. 2012, ka siapi pau hi Reverend Doctor Pum Suan Pau in ah lamet lohpi in ah hong nusiat takteh ken kiging khol lopi mah in ah 2012 pan in ah hih vaipuak pen kei liang ko tung hong tu. In ah 2012 tung 14, 12, 13, 14 ci leng kum 3 gual khawng bek hi pan kei vaipuak ka neih. In tua sung pan bel tha ka ngah pen ah bang hiam cih leh, nidang dan in ah sang naupang a tam ziahzuah lo hang tua sangkahte pen ki-apna takpi tawh hong kah uh hi. A lai lian a pil veva lo uh hang in ah ki-ukna, sawlna, sawlmang in ah Pasian thu sungah zong nakpi takin ah lunglut uh tua, tua tengah tha ngah in ah haksat bel khamtung i theihsa mah hi in ah ka sepnop tampi tak om in ah, ahi hang sum le pai kicing lo. Tua fund zon maw, tua mah haksa sa pen hi. A sum le pai om le bel sep ding a ka gel tampi tak om in ah. Tua. Sum le pai na cihte hih bangin ah sum le pai kisapnate ah ci mawk ni in ah, gamdang mi tawh, gamdang a om mah tawh, pawlkhatte tawh kizopna om in ah tuate in sponsor hong sem hiam, ahih kei leh ahi thei bangin ah Kawlgam panin ah no hanciamna mah tawh hih sang a ki ran ran hiam ci ni maw, sang a ki paipai hiam cih tua zong nong gen thei dia? TTC pen a nei lian pen Tedim Baptist Convention hi in ah, tua i sang khat. Tua ahih man TTC i budget tawh kisai pen Tedim Baptist Convention i kum khat sung budget i za ah 25. Tua pen TTC hong khen in ah, tua pen TTC i budget pawlkhat hi in, tua lo TTC budget in pen sang naupangte tuition fee pan a ngah nengneng cih bang ahih manin ah, siang gen leng kum khat sung sangsiate khasum ding nangawn a cin loh hun a na om hi mai. Gamdang pan pen pawlpi dang cih bang kihuh luatna om lo. In ah khat veivei beite in ah dollar 500, 1000 cih bang hong khak hun uh zong om thei. Tua bang hong khak uh te kua tawh kizom a koici khak ding? Tua bang in ah hong khak nuam a om leh i Tedim tawh direct in kizop theih nading pen, in ah ka email gen, Reverend Doctor, no. pausuankam@gmail.com. He. Tua hi in, tua tawh kizop theih hi in cin. A beisa ciangciang a bel hong kikhak cih takteh i Tedim pan a gamdang sum khekna maw, sengmita cih bang ahi zongin ah, tua teh Zangkong School cih dan ah min tawh le matpong teng tawh tua dan in ah hong kikhak. Lungdam huai, den in ah sang naupang bang qualification kisam cih hong dong ing. Ahi zongin ah tua bangin ah a lut theite mimal khat in ah den in tuition tawh kisai themkhat gen kha cin. Tuition fee cin i maw, om man bangzah hong pia ding? Aw, tuition fee pen maw, tawm mahmah, MRE te kum khat 80,000 bek. Tua khit ciangin ah BTh te kum khat 60,000. Tua pen an mun piak an vak? Hi nai lo. Tua pen tuition fee bek hi in ah. Tuate diploma pen 50,000, CTh 50,000 hi in ah. An nek man a sawng pen kum khat tawntung a sawng a i om leh a sawng sap man pen 5,000 bek kipia. An man ni pen kha khat 20,000 ta kidong. Tua in ah mi khat pen kum khat teng 3 le teng 4 kikal khawng a bei hi ziau in ah. Mun dang tawh tehna bel tawm bei mahmah hi. Mun dang tawh tehna bel tawm bei ahi zong Zogam a lo kho sing pua khat a din la haksa pian. Haksa, haksat mana zong min tuition fee teng nih teng thum a ngetna 50,000 bek a kingen hi mai. Siaten zong deihsakna tawh kipumpiakna dan a ngaihsun a a kisem hi zaw pian. A zenzen in a mate sum neih le lam kicing lo. Dena i cihte lak panin a tua a teng thum nangawn zo, pia zo lo. Ahi a kipia khia nuam ngiat. Sang zong kah nuam, pilna zong deih. Sang naupang khat le nih bang hong om le tuate a dina bangci bangin a vaihawmsak in gen na nei uh hiam? Ina sang in zong bel a tam lua hi kei zongin a kum simin a scholarship kihawm. Tua sungah scholarship foundation hong pia thu um mite zong om. Gentehna in a founder scholarship ci-in a Sia King Mangte bangin a a pa min tawh ahi zongin a teng 20 le teng 3 bang hong koih uh. Tua pen a bulpi kizatsak vet lo in a kum simin a a met kitho in tua met pen sang naupangte a ding scholarship a kihong cih dan, tuate Cin Za That scholarship cih bang dan maw. Tua bang dan in a sumbul hong koih pawlkhat om in a tuate sumbul tung pan a met tawh sang naupangte scholarship kipia. Tuate genthei mahmah, gentehna tu kum bang Tawngpai lam pan a li le nga bang phak uh teh amau a sum a si ding om lo ahih manin a Tedim khuakhuk sungah kizonsak in a an man a pia nuam, tuate tuition fee a pia nuam cih bang kizonsak teh Pasian hehpihna tawh kipia peuhmah. In dena na cih dan sumbul a cih uh pen a tua sum hong piak khempeuh zong a pawl hih TTC a suak pah. TTC a suak lo. Ahi a sum pen no kepsa, ahi a met no zang teh. A met kong zang teh. A sum bel amau, amau ahi den. Tua pen banah certificate tawh kikoih in a a sumbul pen hong pia ta. A met bek TTC sang naupangte kipia. Tua bang gel nuam khawng om kha leh tua hangah kong tel deuh, hong na telsiam ding hong lamen ing e. In Sia Pau Kam a, nang principal kha leh denin na min i loi in a Reverend Doctor kici in maw taw. Koi teng a bang pilna teng sin in a Doctor koi teng va la na hiam cih zong mipite i theih nop khat hong hi kiukiau kha dei teh tua zong nong gen thei diam? 1999 kum in a Myanmar Institute of Theology, Ensing an mah, Yangon pan a BTh. Tua khit teh 2003 tak ciang MIT mah panin a MD. Tua ciangin a 2006 ciangin a SEAGAST ci-in a Southeast Asia Graduate School of Theology ci-in a Asia lam hi, leilu lamte mah, leitaw lam kipawlna sangte panin a MTh. Tuate 2011 ciangin a Hong Kong Lutheran Theological Seminary panin a Doctor of Theology. Tua teng na ngah hi. Hih banah sang kah nading na hanciamnate a cin hi maw? Sum le pai ahi zongin a, a thu a vai ahi zongin a, kuan hong vaihawmpih in a, kuate in a support in a, nang i haksatnate a hong dinpih tawntung hiam? Tuate nang thangahna le na thanemna ahi zongin a, Pasian in nang sungah thu hong gennate mipi thei din hong gen thei diam? BTh le M.Div bang bel a haksa mahmah hi. Bang hiam cih leh ko unau nih MIT a kah in a, tu laitaka Yangon TCC a principal hi a Reverend Doctor Nang Sawm Piang tawh kei tawh ka unau MIT a sponsor pek khat zong om lopi in a, sang BTh pan kipan uh. In Pasian hehpihna tawh thu um mite khat le nih, u sung nau sung panin a hong deihsakte i panpihna tawh a kizo toto hi in. Ahi zong MTh le doctorate taktak ciang bel scholarship kingah sam in a, ei hauh nading ahi sam lo hang laisim khop nading bel sum le pai om ahih manin tua lam ciang bel a phadawm zaw suak. Lungdam mahmah ngei. Sia Khampi, dena hia Reverend Pau Kam tawh i kihona mah tawh, nang nong kuppih nop ahi zongin a, ama tungah na dot nop a om leh tua tawh kisai na bang comment ahi zongin a mah tawh na gen nop a om hiam? Doctor Pau Kam, ka dot nop khat ah, tua dana na gen mailam ah ngimna mate, pen Zomi Christian University cih khat, ngimna khat nei hi cih khat. Na hong gen tawh kisai na tawm khat kong dot nop khat ah. Tu laitak pen sang pen Tedim Theological College ci leh, a theological lam bek tawh kisai biakna sang hi phot. Ci leh tun gentehna bang, tua i ngimna bangin a hong tangtung thei inla Zomi Christian University bang hong suak thei zenzen leh mailam ah theology bek hi lo mate, hi secular zong mate, leitung lam tawh kisai science, arts khawng, tua bang khawng tawh kisai a sang khawng neih sawm cih dan khawng ngimna na nei uh hiam? Tua hi zaw ahi ve. Tua hi na, hi theological college i cih pen tua university department khat ah ngom. Ngom ding. Ngom ding in ah science sungah bangteng, arts sungah bangteng cih department. Secular lam maw? Secular lam ngom ding in ah tua huam sungah hihte pen religious department nuai ah a om le zong ngom ven cin maw cih dan. In tua ding kawma bel tu in ah khal sang, khal hun ciang ah state high school sang naupangte a ding phattuamna cin kal 6 sung bang Manglai tawh kisai sinna sinsak maw. I nidang ciangin ah university khawng hong nuam leng department Manglai tawh i pan ahi zong bang ahi zong cih tua ngimna tawh maw. Tua ahih leh tua tulaitak in ah tun dan na gen Taungmai lam khong pan pawlkhat sang naupang om ci leng mate. Sang sungah main a dikah mate. Pau, kampau pen bang tamzak pen. Teaching medium bel Manglai hi. Ahi zongin ah tel ding kilawm i sak teh Kawlpau i zat hun zong om. Ei Zopau i zat hun zong om. Tua ciang nam thum kizang suak mai pen. Ei pau thei lote Kawlpau. Kawlpau. Tuate i lai sung bel Mangpau. Mangpau in tuate a khiatna tel deuh ding i deihte bel ei pau tawh limtaka i gen kik. Tena certificate ta pawl bel ei pau. Ei pau ngiat ngiat tua bel Mangpau khat zong hel le a heu a suak hiam a bel. Tua in le, ci leng tun i Zogam a ding a hih sang a tuamtuam om ci leng mate. Tua sang pen tena na gen dan bang le Tedim Baptist Convention khutnuai a sang. In sang pen tua sang bangzah om ai tam ci? Tedim Baptist Convention khutnuai a maw. Tua a Zangkong a Tedim Baptist Church, Zangkong TBC Vete sang TCC tawh ci le nih suak vai maw tu laitakin. Tua hi leh tun Tedim cih min a bek lo in ah sang kiphuan, pawlpi kiphuan in bang hang in ah Zomi cih min lo lu hiam cih khat mate. Tua zong na khat hi. Tua beisa hun ciang bel i a mi cih sa in ah a mun bulphuh zaw maw. Tedim khua a kiai ciang Tedim kilawm ciang tua. Tua laitakin Zomi cih hi leh Zomi Theological College ZTC na om lai. ZTC Falam a om lai. Tua manin Zo hi leng tua kithat ding hi na. Tua manin a mun kibulphuh. Gentehna in ah Tulsa bang in ah Tulsa Theological Seminary cih bang a om khak leh a mun bulphuh cih dan. Lungdam hang e Sia Kam Pi, hih bang a hun la tua le Sia Pau Kam lungdam hang in ah. Hih bang in ah Zomi Christian University a piankhiat nading in ah hih, bangci dia hih Tedim Baptist mate Church tuate le Yangkong a om Tedim Baptist Church, Yangkong mate. Tuate gel kizop in kikum maw, ahih kei leh hih a pualam ah hih bang in ah secular ahi zong in ah pilna tuamtuam tawh doctor ngahte tawh kikum in ah i Zomi bup a ding hih ban ah sang khat hih sawm hang ci in ah tukhawm in ah holimna kikupna nei maw, ahih kei leh no i sang paizia ngiat tawh kikum a gelna hi zaw. In ah a beisa 2013 April kha 27 pan Zangkong TBCY biakinn bulphuh in ah Zomi sang sagih tu laitak ki-om ahi ve. Tedim ah Tedim Theological College om. Kawlpi ah Kalay Theological, KTC College om in ah, KDBC te i sang. Tua khit teh Zomi Theological Seminary om, ZBCM te sang. Tua teh Zo Christian College in ah ZBA te sang. Tua teh Tamu ah sang khat CC a min tel pak nawn keng e. Tua le Zangkong ah ANS, All Nation maw, ANS, tua le TCC, hih sang sagih teng kikum khawm in ah bangbang ahi zong in ah mailam tak ciang in ah hih zahta in ah i doctor bot ngah nong tampi tak om ahih teh BTh level cih ciang bek tawh i nawn kei in ah gambup ai om ding in ah university khat ah i din zawh nading cih tua preliminary dan suak ve maw. Tua dan a kikupna bel a na nei khin hi. In tua nong gen Zomi Christian University pen tua sang sagih teng kikum a hong piangkhia ci ni maw. Sang sagih teng kikum in hong piangkhia ci a, final live bel om nai ci nai lo. Ahi zong in ah hih pen i gelna, i project kum 20 project mate. In tua hong piankhiat theihna dia tua sang teng hi ci zenzen le a hun taktak teng piang bang hi le zong. Tedim Baptist Church sung bek hi nawn lo. Hi nawn lo, in, hi bup teng. Mi bup, ci mai ni Zomi bup in ah. Ei a hi ta ei ci a, ci thei ding. Ahih manin ah, tha zong piak huai mate. Tua bangin ah na ngaihsun kha ia Sia Kampi nang. Tua bel na sia mahmah ding ei ve. Tha lawp huai mahmah mate. Ahih manin ah hi khang sung mahmah hong piang hamtang le ut hang e. 2020. 2023 ah maw, tawm pen tua peuhmah kipan zo ding. I gam kiumna zong hoih. Hoih ding. Hong hoih semsem ding, democracy hong ngah ding, suahtakna tawh deihtakna khempeuh. Hi tak lai zong sang, siapite khong tawh pualam tawh kizom ding in ah. Sponsor khong ngah ding in tua dan in ah hi level. Tua tawh kisai in ci leng Pu Kam Lian, ei nai ngai i lam ci ni maw, tua ei minam gamvai lam tawh kisai tawh. Tua Shudong lam pan ci ni maw, tua lam panin en kik hi le hang nang bang na ci maw le i Zomi Christian University hong piankhia zawh nading a kigelna ahi zongin ah hong piangkhia bang hi le zong bang ci na sa a nang i comments ci ni maw. Tua hong piangkhia zo le bel i khangthak ta dingin a mailam a dingin pilna siamna tampi tak kibehlap dingin ah tuate man i gamah piakna hi zongin leitung thu makai le i gam tua sang khangto zo ding ci kei i lamet khat om hi ci. In, Sia Pau Kap tua le tuni i khawl ma in ah Zomi TV ong in a kuamah peuh in ah mah zaw, nang i gen nop bangbang tuni Zomi TV tanu tengtang in ah bang na gen nuam a, tua mipite tung nong gensak thei diam? Lungdam peuhmah tuni in ah ka gen nop bulpi pen bang hiam cih leh ka sang Hong Kong panin ah 2011 sang man ding ka ciah ding ciangin ah ka siate uh le ka lawmte uh in ah ong dong in ah tua hi leh nang tun doctor tawh na gam na lei ciah ding na hih teh na gam na lei a dingin ah bang kilamdangsak dingin ah ngaihsun na hiam ci-in ah ong dong uh. Ka dawnna ah ka gam ka lei a dingin ah kilamdangsak zo ning cih tawh a ciah hi keng in ah a kilamdang ding ahih leh kei ka kilamdang sak sawm a amau kilamdang nuam kei peuh leh kilamdang lo ding a, ahi zongin ah ka gam ka lei ka mipihte sungah Pasian hong piak pilna tawh ka hih theih zahzah in ah sem ning ci-a a ciah hi. A kilamdangsak ding pen Pasian hi ci-in ah ka dawng ing. Tua mah bangin ah ka hih theih tawp in ah Zogam a dingin ah Pasian thuthuk tawh kisai, sanglam tawh kisai in ah sem ing a, tua ciang Zogam Christian University ciang laptoh ding cih Pasian in ah sunmang zong hong guan ahih manin hih sunmang a tangtun theih nadingin ah Zomi khempeuh, leitung bup a om Zomi khempeuh in ah i hih theihna ciat panin ah nong panpih nading uh cih tua a tawpna ah hong gen nuam ing. Nakpi takin ah ka lungdam. Lungdam mahmah hi banah, hun manlah kawmkal ah hun hong pia Reverend Sia Pau Suan Kam tungah nakpi takin ah lungdam.